ciao ensemen, temp per la vossa emissiun Minisguard. Mi tene davant i manetg, vus oters vivez giò franc en ina coola vischnanca ensemen cun vossa famiglia e collegas. E tot en eneda nis gliogt estra e gess. Nox sez dagn ina massa raps, schi vus oters tots bandunez vossa vischnanca. Tot las chesas nissen scarpadas giu, vossa vischnanca svaness di tuttafatg. Ed id es ordlonder in lai artificial, meglier detg in lai da fermada. Strusch da metter avant, betg? Ma avant 70 ons è quei propa capitò. Exact uscheia è quei co ter nox al Grischun. Co, in chi dess hoz il lej da Marmorera, abitaiva Rinaldo Luzio pü bod scu iffant. Sia patria es hoz suot l'ova. In 70 ans d'eira co però inchüna vschinentscha. Sia vschinentscha da Marmorera. Ia semch eir bler da Murmurera. Bel sems. Propa. Aber lura la malincunia riva, lura la malincunia riva. Trist da na pü avair la pussibilted da turner inavos in sia patria. A Tinizong, inua ch'el abita uossa, el restan be algordanzas sün videos u fotografias. Quest è la, è la villa. In quista chesa el creschia sü. Rinaldo d'eira 14, cur da Marmorera hem dit da schi a lei da serra. El es lura i a ster giò la Bassa ed hegia gia üna bella vita. Ed istess. Pi vegl chi vegn e pi grond es la malancunia per la vischnanca persa da Murmarera. Schon en crass betg, l'atgna vischnanca d'in mument sen l'oter tota sot ava. Ma perche un cas da Marmorera da lez temp insomma laschia inundar lur patria? Marmorera d'eira üna vschinentscha scu bgeras otras al pass del Giulia. Üna vschinentscha chi profitaiva dels viandants chi giaivan sur il pass. Però cun la construcziun del traget da tren sur il Gottard ed il Alvra ho il transport cun la charrozza sur il Giulia pers sia importanza e la vschinentscha es dvanteda povra. L'agricultura nu d'eira üngüna buna alternativa, perquai cha'l terrain a Marmorera nu d'eira propcha früttaivel, fich ümid e poch rentabel. Illa misergia sun ils abitants lura stos pront dad offrir per bgers raps lur terrain a l'ovra electrica da Turitg. Quei però cun la consequenza cha'ls abitants vessen da banduner lur Marmorera, da vender lur patria e cha tuot las chesas e stallas gnissen desdrüttas. Influenzo dals bgers raps oter la votaziun communela lur üna granda maiorited dit da schi al lej da fermeda ed uschè era la fin da la vschinentscha da Marmorera. Üna baselgia, üna chesa da scola sco eir tschinquenta stallas e 30 chesas sun gnidas desdrüttas. Ins chesa lura il 1954 cumanzò cun inunder la planüra da Marmorera. Ils 100 abitants han cumanzò novas vitas, per part giò la Bassa, illa val u alura sur il lej aint il nov Marmorera. D'ün di sün l'oter s'han ils abitants sparpaglios ill'intera Svizra ed amicizchas sun idas ordlioter. Pü tard d'eiran bgers abitants trists d'avair vendia lur patria per ün pêr raps. E cha s'ha uschè be do davent las chesas, dimpersè eir la cuminanza in vschinentscha. Hoz abitan nempe be pü 30 persunas aint il nouv Marmorera sur il Lej da Serra, inacu da quella vota tschient cugiò illa planüra, inua chi's chatta hoz ün grand lej da serra chi prodüa di per di forza electrica. Ischas vus oters schon eneda chavalchiers? Ea, ma scu stati cun vachalchier? Damai chavalgier sin ina vacha? Anc mai! Ier betg. A Flumserberg però ho li minch'on ena per uschea dir cursa da vachas. Chavalcheda è betg, mabain vachalcheda. Uschea er dumengia ils 25 d'october. Simpel ei betg uschea, perche chi las vachas sa laschan betg simplamaing manar sco ün chaval. Perquei dovri er ün po trenamaints pi specials. Nus essan sil Flumserberg en per gis avon il grond gi. Also, oggi de quellas vaccas che davos stattan nu in sper l'auter, se ci sei su, allora va quel zac! Allora quello la cuorsa de vaccas. Oz io sono mai seseu sin ina vacca, vai buca idea sco che funziona, ma ciao. So, vegnin sin gasi cheu ad empruar no quei Ferrari. Bien 600 kilos, tschun onns. Aber cheu è siu possessur René Curat che organisescha quella cuorsa a Cadadoz in Cuorsene. Wie funktioniert das denn? Jetzt muss ich denn da drauf Du kannst da drauf sitzen und kannst dich da heben. Okay. Und tut das denn der weh oder wie ist Nein, das? sie macht überhaupt keinen Hollerrücken. Sie springt normal, sie beachtet dich eine Art nicht. So, also decorein son un po la vacca. La Fabiola, io tegn ella perché la fui bu. So Fabiola. Ella ei mega ruasseivla, also quella ha schau sentir nuot sch'ins sa come zicau. Ist sie tendenziell eine ruhige Kuh oder sind alle Kühe ruhig? Ja, grundsätzlich sind alle ruhig, aber wir suchen schon für das Rennen schon eher ein bisschen scheucher aus, weil die ein bisschen schneller gehen. Ah, wirklich? Ja, ja. Schnell ist gut, würde ich sagen. Provein se quella. Uah! Also ich sage, in fetg bien tip ch'ins tschontscha flot cun els, fa cari cari ne ve, perquei lu ein ruasseivlas. Ne, al quei bien. Gie, tot vegn bien. Sin tualetta fussen nus oz stai. Ad oz vegni serius per nus dus. Also, schinca naturalmein important. Quei sch'ins va sin cavals ni sin vaccas, sch'ins dat giu da setschau lu ei quei fem segir, per questa ins è ina capellina. Vaccas fetschan aunc bugen cun quella cuorsa, gien ils purs. Ella fa l'emprema cun ad jeu cavalcheschel ni vacalcheschel l'emprema ga sin ina vacca e Tremla mo in tec. Purtond è cheu da tener las combas aschi encunter enavos, perché ins ha dapli ch'ins sa setener in tec meglier, naturalmein setener vida quei cheu. La vacca san aber bugi, va da e seniester, quella va semplamein. Ad ella sa gi, io vai buc queidas a dir, lu stat la semplamein cheu, ni che la haga queidas a curer, la cuorla. Also tgei che schabegia sai oz buc. Bist du bereit? Ich glaube, ja. So, so, Hebe komm. fest. Komm, Fabiola. Allez, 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 allez. Allez, allez. So, die Ah! Grad ina spassegiada pacifica eri buc, mo la Fabiola ha giu quei dunnas da cuorer attentamein. Finito. Na, che vai bu, Fabiola? Oh, na, bu fui. Mo la ruta prevesida pareva buc da plascher, ad aschia ella semplamein fugida ed jeu savev far nuot encunter da no quietar. Flottas fatg, ha? Vus veis veu oz ella semplamein fugida or dal, or dal territori, wie so ist sie abgehauen? Ja, ich denke, sie hat genug gehabt. Sie hat wollte retour in den Stall. Normalerweise, wenn sie da ist, kann sie zurück in den Stall und das ist sie sich gewöhnt. Ah, das meine non c'è cool. I cun vaccas, va calcar. La se domet suletta domanda che resta. Fabiola, sasti che ti es buon cavagl? Sasti quei? Ha? Boh. Ella sa bu. Schein se budella, ha? Vei or legher, ma fagei bagn e betg empruar or che a chesa. Ed ussa dains anche un po a balla basket ensemen, damai a basketball. Far in canaster en quella moda e maniera nomn'ins per englais in dunk. Ni, scu chi el ingess, far in grond sagl al medem mument smaccher la balla da surengiu al canaster? Eh, e betg d'emblidar chi quel canaster es in passa 3 meters d'altezza. Damai, ins sto salir extrem ot ni esser extrem grond. Scu el, Boban Marjanovic. Il giuider professiunal serb è 2 meters e 25 grond. Ed ea, il sis-dank è per il mument dapertot en las medias socialas. Dentant chi oters ston selegrer uscheia ot scu chi son insomma, sto Boban angal dulzar in zichel il sispè per far in dank. Betg let, ha? I dat bagn er avantatgs, sch'ins è uscheia in omun scu Boban. Anche una bella sera, faschè gartegier e nox ans ozain l'otrem da puspè, schi vez gost naturalmaing. Ciao insemen!